Wih, sudah bersih. Ada mobil truk molen. Wah, berwarna kuning teman-teman. Nice. Kita lanjut yang warna kuning ini ya. Wah, sangat berlumpur. Wih, sudah bersih. Ada sebuah granat. Wadidaw, keren sekali. Nah, yang terakhir berwarna merah teman-teman. Wih, panjang sekali mainannya. Kita bersihkan dulu ya. Wah, sangat berlumpur sekali. Wih, hehe. Lihat teman-teman, ternyata ada AK-47. Wih, mantul. Nah, lihat teman-teman, mainannya sudah dibersihkan semua. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya. Bye-bye. Wadidaw, lihat teman-teman. Widih, banyak sekali tumpukan mainan berwarna-warni. Wih, lihat. Keren-keren sekali mainannya. Wah, ada warna kuning, warna merah, warna hijau, dan warna biru. Widih, keren sekali. Kita lihat teman-teman. Wow, sangat berlumpur sekali. Oke teman-teman, ayo kita kumpulkan. Setelah ini kita bersihkan ya. Wih, wih, warna kuning. Keren sekali. Wah, mantap. Sangat berlumpur. Widih, keren sekali. Warna hijau. Wih, warna merah. Wih, ada mainan hewan teman-teman. Mantul. Wih, keren. Warna hijau, yang terakhir berwarna biru. Nah, lihat teman-teman, mainannya sudah terkumpul. Saatnya kita bersihkan. Let's go. Wow, lihat teman-teman, sudah ada air bersih dan bola berwarna-warni. Wih, keren sekali. Ayo kita bersihkan mainan ini teman-teman. Wih, kita bersihkan warna merah dulu teman-teman. Wih, sudah bersih. Ada revolver gun. Wah, keren sekali. Kita kumpulkan dulu teman-teman. Ayo kita lanjut warna hijau. Wadidaw, keren sekali. Ada MP5. Wih, mantul. Kita lanjut teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman, yang ini ada tank baja tempur. Wih, keren. Wah, sangat berlumpur mainannya. Wih, hihi. Lihat teman-teman, ada Glock pistol. Wih, berwarna kuning ya. Mantap. Nah, kita bersihkan warna biru teman-teman. Wah, sangat berlumpur mainannya. Wih, lihat, yang ini ada kapak superhero. Wah, keren sekali. Mantap. Nah, kita lanjut warna hijau. Widih, lihat teman-teman, ada motor Vespa. Wah, keren. Sudah bersih teman-teman. Ayo kita lanjut warna kuning.
Wih, hehe, ternyata ada Triceratops. Wah, binatang purba teman-teman. Mantul. Kita lanjut bersihkan teman-teman. Widih, sudah bersih. Ada mobil balap berwarna merah. Wih, mantul. Kita lanjut yang warna kuning. Wih, lihat teman-teman, sudah bersih. Ada truk towing. Wah, panjang sekali ya. Nice. Kita lanjut warna merah teman-teman. Wadidaw, yang ini ada mobil pemadam kebakaran. Widih, mantul. Kita lanjut yang warna biru. Widih, sudah bersih. Ada mobil truk molen. Wah, berwarna kuning teman-teman. Nice. Kita lanjut yang warna kuning ini ya. Wah, sangat berlumpur. Wih, sudah bersih. Ada sebuah granat. Wadidaw, keren sekali. Nah, yang terakhir berwarna merah teman-teman. Wih, panjang sekali mananya. Kita bersihkan dulu ya. Wah, sangat berlumpur sekali. Wih, hehe, lihat teman-teman, ternyata ada K47. Wih, mantul. Nah, lihat teman-teman, mainannya sudah dibersihkan semua. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya. Bye-bye. Wadidaw, lihat teman-teman. Widih, banyak sekali tumpukan mainan berwarna-warni. Wih, lihat. Keren-keren sekali mainannya. Wah, ada warna kuning, warna merah, warna hijau, dan warna biru. Widih, keren sekali. Kita lihat teman-teman. Wow, sangat berlumpur sekali. Oke teman-teman, ayo kita kumpulkan. Setelah ini kita bersihkan ya. Wih, wih, warna kuning. Keren sekali. Wah, mantap. Sangat berlumpur. Widih, keren sekali. Warna hijau. Wih, warna merah. Wih, ada mainan hewan teman-teman. Mantul. Wih, keren. Warna hijau, yang terakhir berwarna biru. Nah, lihat teman-teman, mainannya sudah terkumpul. Saatnya kita bersihkan. Let's go. Wow, lihat teman-teman, sudah ada air bersih dan bola berwarna-warni. Wih, keren sekali. Ayo kita bersihkan mainan ini teman-teman. Wih, kita bersihkan warna merah dulu teman-teman. Wih, sudah bersih. Ada revolver gun. Wah, keren sekali. Kita kumpulkan dulu teman-teman. Ayo kita lanjut warna hijau. Wadidaw, keren sekali. Ada MP5. Wih, mantul. Kita lanjut teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman, yang ini ada tank baja tempur.
sangat berlumpur mainannya. Wih, hihi. Lihat teman-teman, ada glock pistol. Wih, berwarna kuning ya. Mantap. Nah, kita bersihkan warna biru teman-teman. Wah, sangat lumpur mainannya. Wih, lihat, yang ini ada kapak superhero. Hot. Wah, keren sekali. Mantap. Nah, kita lanjut warna hijau. Widih, lihat teman-teman, ada motor Vespa. Wah, keren. Sudah bersih teman-teman. Ayo kita lanjut warna kuning. Wih, ternyata ada Triceratops. Wah, binatang purba teman-teman. Mantul. Kita lanjut bersihkan teman-teman. Widih, sudah bersih. Ada mobil balap berwarna merah. Wih, mantul. Kita lanjut yang warna kuning. Wih, lihat teman-teman, sudah bersih. Ada truk towing. Wah, panjang sekali ya. Nice. Kita lanjut warna merah teman-teman. Wadidaw, yang ini ada mobil pemadam kebakaran. Widih, mantul. Kita lanjut yang warna biru. Widih, sudah bersih. Ada mobil truk molen. Wah, berwarna kuning teman-teman. Nice. Kita lanjut yang warna kuning ini ya. Wah, sangat berlumpur. Wih, sudah bersih. Ada sebuah granat. Wadidaw, keren sekali. Nah, yang terakhir berwarna merah teman-teman. Wih, panjang sekali mainannya. Kita bersihkan dulu ya. Wah, sangat berlumpur sekali. Wih, lihat teman-teman, ternyata ada K47. Wih, mantul. Nah, lihat teman-teman, mainannya sudah dibersihkan semua. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya. Bye-bye. Wadidaw, lihat teman-teman. Widih, banyak sekali tumpukan mainan berwarna-warni. Wih, lihat. Keren-keren sekali mainannya. Wah, ada warna kuning, warna merah, warna hijau, dan warna biru. Widih, keren sekali. Kita lihat teman-teman. Wow, sangat berlumpur sekali. Oke teman-teman, ayo kita kumpulkan. Setelah ini kita bersihkan ya. Wih, warna kuning. Keren sekali. Wah, mantap. Sangat berlumpur. Widih, keren sekali. Warna hijau. Wih, warna merah. Wih, ada mainan hewan teman-teman. Mantul. Wih, keren. Warna hijau, yang terakhir berwarna biru.
Nah, lihat teman-teman, mainannya sudah terkumpul. Saatnya kita bersihkan. Let's go. Wow, lihat teman-teman, sudah ada air bersih dan bola berwarna-warni. Wih, keren sekali. Ayo kita bersihkan mainan ini teman-teman. Wih, kita bersihkan warna merah dulu teman-teman. Wih, sudah bersih. Ada revolver gun.